Mul on hea meel sind teavitada sellest, et sinu paketis on aktiveeritud selline teenus nagu Volte. Kõlab uudselt ja huvitavalt, nii ka mul, kui ma esimest korda sellest kuulsin. Mida see salapärane lühend tähendab, millega teda süüakse või mis olevusega on tegu, jää minuga ja saadki kohe teada. Eestis on aktiivselt kasutusel kolm erinevat mobiilivõrku, 2G, 3G ja 4G. 4G ehk teisisõnuga LTE, kui kõik see kiirem võrk ja uuem tehnoloogia on kasutusel eeskätt mobiilse interneti tarbimiseks. Kui nii öelda vanasti kasutati kõnede tegemiseks vanema generatsiooni 2G ja 3G võrke, siis nüüdsest on võimalik kasutada kõige laialdasemalt levivat 4G võrku ja see läbi saada osa veelgi suuremast levialast. Esiteks paraneb leviala. 4G-s on kasutusel madalem sagedus 800 MHz, mis on teada tuntud kui hea ruumis orienteeruja. Alatihti jäävad 3G ja 2G leviala sagedused seina taha nii öelda kinni või ei pääse seinast läbi. 4G-ga sellist muret ei ole, sest Elisas kasutame 4G levialas sagedust 800 MHz. Rusikareegel on, et mida madalam sagedus, seda paremini ja kaugemal ta levib. Näitena võin tuua välja, et 2G ja 3G levialas on kasutusel sagedused alates 900 MHz, mis on omajagu suurem kui 4G. Tuletage meelde hetke, kui te kellelegi viimati helistasite. Tuli meelde? Väga hea! Usun, et enamus teist mõtlesid seda hetke, kui vajutatakse rohelisele nupule. Tõstetakse telefon kõrva äärde ja jäädakse ootama kõnekutsungi häält. Tegelikult teeb telefon sel ajal mitmeid erinevaid toiminguid. Nagu näiteks, vahetab võrku, hakkab otsima seadet, kuhu helistada ja alles seejärel helistab. See ongi normaalne, kui kasutada kõnede tegemiseks vana 2 või 3G võrku. Helistades kasutades 4G võrku ehk Volte teenust, toimub vastaspoole leidmine praktiliselt hetkega ja samuti jätkab telefon olemist kiires ja laias 4G võrgus. Eriti kasulik on see praegusel kodukontori ajastul. Oletame, et jagate oma arvutisse interneti läbi oma telefoni. Käimas on tähtis koosolek, kuid siis keegi helistab sinu numbrile ja sinu telefon kukub kiirest 4G võrgust aeglasemasse 3G võrku. Koosolek luhta läinud, helistaja peale kuri ja ka emotsioon läinud. Kõnega, mis on sooritatud läbi Volte, seda muret ei ole, kuna telefon püsib kogu aeg kiires ja laias 4G võrgus. Usun, et nüüdseks oled endale selgeks saanud, kui hea ja mugav asi Volte on. Nagu ma alguses mainisin, siis see on tegelikult sinu paketis juba aktiveeritud ja vajab vaid ühte lisaliigutust sinu telefoni seadetes, et see täiesti aktiivseks muuta. Juhul kui hätta jääd, siis leiad detailse juhendi Elisa abikeskusest, kus on võimalik leida oma telefoni mudel ja seejärel pilt-pildi haaval juhendab interaktiivne abiline sind soovitud nupuni. Head Volte kasutamist!